Haleluya. Amen. Uyambona? Prophetess. But ulolaka. Ulolaka olunzima mbone nje so. Confirm. Amen. Amen. Omena sokuconfirm mfundisi. Confirm ulaka lwakho ukuthi likwenzenzeka. Vele ngingenzisa izinto ezingekho right. Lokuyatshela. Haleluya. Amen. Mangikhuleka la ekhathi siyavibrate, yes siyavibrate. Yalize liqubuka. Lidimoni. Kumele ukuthi abafuni ukuthi yenze umsebenzi kaNkulunkulu. But umamfundisi, a powerful woman of God. So, ukuthi kukhonke konke lokhu manje ebhukwini. Ukhole, nanti. Masikhuluma awuyindamalala. Ngiyasekhuluma so namhlanje angathi lisenzisa umthandazo wenkosi. Angathi nxa sesifuna uku-trespasses lapha, angathi sithule. Lathi trespasses ngize ngahamba kunetha ngabuza ukuthi kathi trespasses uthoni kanti lo ekuthonga lathi akungekho kuthoni. Yenzani ibala leli lithi trespasses, trespasses. Litshoni mamfundisi ibala? Sesiyadinga ibala. Haleluya. Amen. For our transgressions, Isaiah 53. He was bruised for our the woman of God. Amen. But ma ungashiya ngama-trespasses, you are trespassing against God. Ma uzonda, ma usiba lolaka. Sivalela ukuthi kutshoni mfundisi. Trespasses basically means breaking into or going onto somebody's property without permission. It can also refer to doing something that's not allowed, like crossing a line or offending someone. In a religious sense, it's used for sins or wrongdoing, so it's about overstepping boundaries. Amen. Ngithena ntsho ukuthi wonke umuntu ngumprofethi. Yes. Akaziprofethanga yena. Mina somele ngikhuluma khathesi mina ngikhuluma into ayiphuphileyo yani ukuthi yena uzivimbile. Yena ngumamfundisi, a very powerful one. Even lo mntwana lo is you. Mafundisi. That's why ngithe ngiyakhulela umntwana ukuthi wathi biza mama. Ngomlomo wakho mamfundisi uyayakha. Ngomlomo wakho uyagezisa. Owakho umlomo khathesi ungathi be blessed umuntu uyaba blessed. Umuntu wakho ungathi be blessed ungathi uzabona akutholi imali. And so from now on njengoba uziprofesa uzibonela wena. Don't trespass again, ungangeni lapho ongamelanga ungene khona. Ukuya esonweni kungena lapho, ungena ku-devil's territory. Ungena emzini kaSathane, udla ukudla kwaSathane. Akudliwa mahara ukudla kwaSathane. Anti ulaka kuSathane. Anti so ma ngikhuluma lo sisi khathesi isikhathi sakho lokhu sivela lokhu sivela lokhu sivela. Anti wena once wa make up mind yakho ngaphakathi kwakho, angifuni ukusebenzela uSathane. Zizenzele ukuzonda uma ufuna, not me. Ukuthi ngizahlala ngizondile, ngizondiswa into no. Mina kwami ngiyenzani? Ngiyaxola. I forgive. Forgive. Urelease umntwana. Forgive, urelease umntwana lo, urelease iministry yakho, urelease everything. Ungasilambisi la uthwele ugcobo. Ulokhu uthi umlomo. Ungasivaleli anti. Yes, sifuna ukukhulekela. Anti liyambona? Fakani izandla zenze phambili because kumele ahambe somewhere. Hallelujah. Hallelujah. Uya somewhere ngentshumayelo. Hallelujah. Amen. Kunye lo mkakhe lo lenhliziyo enhle emsebenzini kaNkulunkulu. Hallelujah. Idimoni lela lihambe. Idimoni lokuzonda elingaxoli. You Satan, evil spirit, you demons. It's time you let her go. It's time for you to leave. This is the child of God. She was bought with a price. She belongs to Jesus. In the mighty name of Jesus Christ, in the blood of Jesus. Come out of her in the name of Jesus, in all your hiding places. Wherever you are hiding, in her womb, in her spine, spiritual husband. Fire in the name of Jesus Christ. Fire in the name of Jesus Christ. You Satan, causing disability in the child. Now it's time for you to go. Leave her for her ministry. Fire in the name of Jesus Christ. Fire. Leave her for her finances. Fire in the name of Jesus Christ. Fire. Come out of her. Out. Out. Come out of her womb. Out. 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 In the mighty name of Jesus. Come out of her spine, you snake. Out. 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 She's a child of God. Lord Jesus Christ, she's your daughter. Father, anoint her. Defend her. Speak through her. Use her for your glory. In Jesus' mighty name. Now begin to write your dreams. Write your dreams in the name of Jesus. You will be seeing lots of dreams, visions. uNkulunkulu ekubonisa ukuthi yenzeni.